sinar suryané suba enceb dauh. Angkat tangan, tangan di atas, kaki di bawah. Yang pedidi ketimbalin arep api. Di bibir danau buyan, tiang menghayalang beli ada dini. Tarik gopang. Ketimpalin gitar bolong tiang menghibur. Ayo, tepuk tangan yang meriah. Mencoba melupakan kenangan tiang jak beli. Yeay. Diastun sulit buat tiang, tiang harus hadapi semua ini. Rikala peteng dingin dini, gelisah tiang ngantosan adi. Rikala peteng dingin, kabut dingin, tiang sakit ngantosan beli. Baik, baik. Aduh, seneng basangé. Aduh, seneng basangé. Aduh, seneng basangé. Yo, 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 yo. Aduh, bersih banget. Ya. Kayak dadong-dadong senam masalah itu. Nah, yo. Rikala peteng dingin, kabut dini, gelisah tiang ngantosan adi. Rikala peteng dingin, kabut dini, gelisah tiang ngantosan adi. Ye. Tiang satia ngantosan beli. Tiang satia. Oh. Ngantosan. Baru kena pelet cewek langsung bah. Tumben patih uyak rayu cewek. Jen cewek. Yeay. Kedatanganmu kutunggu dah lama. Telah lama ku menunggu. Melody. Tepuk tangan yang meriah. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Nih, saya nyonyo nih, marah. Tempatku bersandar diri, mencurahkan isi hati. Lama sekali aku menanti kedatanganmu, kekasih. Betapa hati tidak kan sedih, kau tinggalkan ku sendiri. Yeay. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah, kedatanganmu kutunggu lah lama. Yeay. Telah lama aku menunggu. Tepuk tangan buat Patih Stres. Luar biasa. Ya. Eh, bo ilang Buta Kala. Ah, ini padahal ini pada stres kok ya lebih stres kén patih nah. Tuh bebuduh. Bebuduh. Misi melalung ini kelanané ti cara keset kelanané. Pang taén menghibur dini kalian patih saya di kafe. Tapi ngiring sesuunan. Sira. Sira. Sesuunan di kafe damai. Iya tuh. Ratu Ayu. Ada. Wénten request lagu niki dados, dados request. Oh niki, oh, mbah, mbah, mbah. Apa? Dadong Dauh. Sing Dadong Dauh tapi tuh Purwakaning. Sing kéto Mbah Lén. Apa? Mamui. Sing jekel ladén. Beli Raja Pala. Weh, Ben. Beli manuduk selendang tiang beli. Weh, selendang nyimba anyut anginé. Sing ada selendang, kiket bara dong. Wah, kuai sih nyonyone. Ya nying aduk-aduk satak nyanyi. Apa kadén nénén batis? Beli Raja Pala. Dia Raja Pala no. Bungut, bungut cara bojog bungut. Ini bisa kalau nyanyi pi jelek-jelek boleh bos iki. Sekarang sing, sing, bukan ipi jelek-jelek. Ben mani bos karya sama caru. Emang cang inan gamang. Bisa ngipi jelek. Ayo. Aku tapi niki. Ayo kayaknya lagi satu. Tapi aku tapi. Pancoran Metatahkan Batu. Ayo bersama Segenggong Air Terjun. Eh, ibu request Patah Hati, Patah Hati. Decen tuh, lagu Decen tuh. Kok patah hati sih? Lagu ini dangdut tuh. Ayu Saraswati dan Ayu Banyu Pinaruh. Dan niki. Semua riba. Raden Kajang Kliwon. Nika iluh tumpak kandang. Terus kuluk jeneng itu. Ayo, ayo. Eh. Sakit gedé, ye. Tuh, kesian. Ada campak bangun. Eh, jek tegul nas itu. Pada tumpung nas. Iya, aku kaget loh tadi. Kadang empat seken, seken. Eh, lacur beli dadi teruna sing ngelah. Ya. Saja tiwas beli tu sing ngelah umah. Reraman adi adot ngalih mantu sugih. Sing setuju anak tiwas cara beli. Tepuk tangan. Hey. Kemesuba né jani adi magedi. Hey. Depang suba déwék beli nyakit ati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu umah matingkat. Buka songgané, Pancoran Metatahkan Batu. Apang man masih tes, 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 tesané. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Ah, ini kenapa dong, eh? Nemu bahagia. Depang suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mangalih somah. Bantes magobet lamun nyai palakutus beli nu nyidayang ngalih. Ya, berapa sih? Corare la rora, la rora. Sogok, gesek. Hei, luar biasa Prabu niki. Asal magenyek nomor satu nih. Pati batuak saya ini. Eh, eh, eh. Mbak, yang penting sih mau gede. Eh. Kamu dibilang makatik sama penabuh tuh. Eh, suud mi. Jadi, enggak cakep ke peken madagang. Dagang apa, Kek? Dagang laklak. Mira. Laklak pun. Bé dagang laklak, wak, mé mani sembang masang batu sikat. Eh, Bang. Tadi. Setrum bungut, eh? Eh, setrum bungut, eh? Bungut. Wéh, ajak raja dong orang bungut. Sing dadi orang kéto. Apa orang? Penyaplok kan. Adi jegég déwan titiang. Cang kéngkén bisa. Dia gitu, nah, sing dadi kasar gitu kan sang adé. Adi sang adé. Kan ci sang adé. Adi ci. Kok sang adé mesti ci. Mas mirah pengantungan kain celana beli. Eh, kok tadi celana? Pengantungan jiwat mana? Sapu sira déwa nénten celapak-celapak di tengahan margi. Pang ten beli. Aduh, aduh, aduh. Eh, jegorok. Bén lén, Bok, bén lén, Bok, ya. Eh, cara jagung ini, Bok, ini cara jagung. Aduh, cuk, uyan abubuh cang ini. Wéh, isi rarung, ujan dadi rarung. Wih, yang nah di YouTube, éngké perasaan panaknya balih cuma. Parah nih, bodoh parah. Aduh, Betara ring catus patuh. Tiang Beli Agung. Ini dadi apa? Mara ada jegég déwa kéto di dingeh tiang ling di. Nih, nih jegég. Dan aduh, beli titiang panyeroan niki Gusti Ayun titiang. Aduh, Gusti Ayu apa cara ketekulan nyeneng nih? Niki Gusti Ayu, aduh, pamit anugrah titiang Gusti Ayu. Sing ngonyang Gusti Ayu agat hidupné paman. Boleh Gusti Ayu berapa hidupné niki? Nah, Gusti Ayu sisan-sisan. Nih. Boleh di puri ada masih enak sih. Nih, buat awak. Tugék. Tugék. Tugék di viral tuh. Masa kéné jeneng tugék? Eh, beli, beli. Ulap no. Oke, kenapa? Matiin lampunya dong. Oh, itu? Biar mau kecrot. Ulap. Mimi ratu mesti kakas kekes. Yang da dari nika. Wih, saya cocok sini dari nyi. Do dari apa? Jak lingah bulian kebunyi. Yang do dari sok prabot. Suprabo. Ah, mertua ya. Mertua apa? Gedé. Ketawa. Ketawa. Ya gorok. Cok, itu ketawa aja. Eh, kok sentrat kan bon Gusti Ayu. Mara suud ngamah-ngamah céléng. Adi. Mas. Cék segitu nolih, cang, ya. Mula nak buduh seken nih. Baru nak cicang, cang. Ijo tuh man pergina kéné. Duduk deh kangin. Ini ulian sing ada man ngalih pergina tiang ngalih. Oke. Wih, langsung beli dangin cang oros nyi mai. Dan langsung. Adi Mas Mirah jatuh cinta beli jak Déwa Adi. Ayo, wah. Ini dari apa? Yo, eh, apa yang nyuwun? Wah, situ. Nyi jak dari korupsi, nyi telah amahnya kuanai. Nyon jak wamu amah cicing, jang, jang itu, jang ada pelai pegang cicing. Terus tuh, terus. Adi. Inggih titiang beli. Uli jojo gumi beli rauh baik ke jagat i déwa né. Napi niki kah madan lagat langit peteng? Tanya Budi. Iya, kok tanya Budi? Oke, duun, pemulung nih rarang masuk. Wih, nang ngentah nih, boy. Nyak viral nasinya. Inggih mangkin-mangkin beli. Wantah patut niki jagat langit peteng jagat titiang riki. Aduh. Titiang sané nguasa-nguasi riki ring tengahing alas, eh. Aduh, asin pada tonyo kéné, Bot. Niki tanja tonyo niki beli. Déwan Alas. Dan Déwan Alas. Yang paraknya. Iki buaya berung. Cara akah canging misi soptek nasnyin. Di? Titiang. Sepengerau beli mai sing jadolén. Langsung to the point beli ngraos kéné déwa. Inggih punapa? Beli mai ka ngalih ané madan ulam suci, adang ada utus kadi ida nak kelingsir. Beli ngadekan karya agung di jagat beli né.